Hai guys, welcome to my YouTube channel. Jadi di video kali ini aku mau bikin video yang beda dari video aku biasanya. Oke, sebelum aku mulai aku mau ngejelasin dulu. Jadi selain passion di dunia makeup, aku tuh juga sangat amat suka binatang, terutama kucing. That's why aku punya pet shop sendiri. Nah, maka dari itu aku mikir kenapa nggak aku masukin juga konten tentang pets di channel YouTube aku. That's why di sini aku sih niatnya kayak mau bikin mau ngupload video ini kayak 2 minggu sekali atau seminggu sekali atau sebulan sekali, terserah kalian komen di kolom bawah pengen aku ngupload tentang pet info ini kayak berapa minggu sekali. Sebelumnya aku mau klaim dulu, di sini aku tuh bukan dokter hewan. Aku nggak pernah sekolah dokter hewan. Aku sharing berdasarkan pengalaman aku dan sharing berdasarkan apa yang aku tahu, karena aku tuh udah punya pet shop hampir 7 bulan dan aku tuh udah punya Kimi itu kucing aku hampir 2 tahun. Jadi aku kayak sebelum aku memutuskan untuk punya kucing tuh aku kayak searching di Google dulu kira-kira gimana sih cara perawatan kucingnya dan lain-lain. Dan aku juga banyak dapet ilmu dari seminar-seminar yang biasanya diadain sama brand-brand yang aku jual di pet shop aku gitu. Topik yang pertama kali aku mau bahas adalah mengenai toxoplasma. Kenapa aku mau bahas tentang toxoplasma? Karena ini tuh isu yang banyak banget menghantui para orang-orang yang pengen punya kucing. Banyak yang bilang kalau kita punya kucing ntar kita kena toxoplasma, terus ntar kita nggak bisa punya anak dan lain-lain gitu. Nah, di sini aku mau mematahkan opini itu. Kenapa? Karena aku emang sebelum aku punya kucing pun ketakutan aku adalah toxoplasma. Mamaku juga nggak ngebolehin aku punya kucing karena takut nggak bisa punya anak dan lain-lain. Tapi ternyata setelah aku googling, setelah aku tanya ke dokter hewan, toxoplasma tuh emang penyakit yang bisa tertular melalui kucing. Cuman kalian harus tahu kucing yang kayak gimana dulu yang bisa terkena virus toxoplasma. Jadi toxoplasma adalah penyakit yang diakibatkan oleh parasit Toxoplasma gondii yang dapat ditularkan oleh kucing. Sebenarnya toxoplasma itu nggak selalu nular melalui kucing, itu kayak bisa menular melalui hewan yang berdarah panas, terus bisa lebih nularnya ke makanan yang nggak mateng sih. Jadi kalau kucing kalian itu makanannya udah jelas, kayak misalnya kucing aku, si Kimi itu dari awal aku pelihara itu selalu dia makannya makanan kering. Jadi dia nggak makan makanan mentah. Jadi menurut dokter kalau misalnya kucing kalian itu nggak makan makanan mentah di rumah terus dan kalian rawat dengan benar, itu kemungkinan tertular toksonya tuh sangat kecil. Sebenarnya tuh yang harus kalian khawatirin kalau misalnya kalian nggak mau terkena tokso adalah makanan daging mentah atau sayur-sayur yang kalian cucinya kurang bersih gitu. Jadi menurut aku jangan salahin kucingnya atau jangan salahin hewannya. Kalian balik lagi ke diri kalian dulu. Kalian ngerawat kucing kalian tuh udah benar apa enggak? Kalian kasih makanannya udah tepat apa belum? Sebenarnya toxoplasma itu ditularkannya bukan dari kucingnya, tapi dari pupnya. Nah, gini, kalau misalnya aku pribadi itu kucing aku itu selalu pupnya itu di litter box, kayak di kotak pasir yang isinya pasir gumpal gitu. Jadinya kalau dia pup, itu dia gali sendiri pupnya. Jadi dia kayak pupnya ketutupan sama pasir dan aku tinggal ngangkat pupnya udah dililitin pasir gitu loh. Jadi aku nggak megang langsung pupnya. Dan aku selalu cuci tangan setiap aku abis ngambil serokan di pupnya itu. Ngambil serokan pup. Setiap aku nyerok pupnya dari litter boxnya itu. Jadi kayak aku melakukan segala langkah preventif gitu loh buat menghindari terkena toxoplasma. Jadi menurut aku nggak selalu kalau kalian punya kucing tuh pasti kalian kena toxoplasma dan nggak bisa punya anak. Nggak, aku punya banyak banget customer yang anaknya banyak dan kucingnya banyak juga, tapi mereka bener-bener ngejaga kucingnya tuh dengan baik dan makanannya juga teratur gitu. Jadinya itu balik lagi ke kalian gimana cara melihara kucingnya itu. Jadi menurut aku stop nyalain kucing atau nyalain hewan apapun sebagai penyebar penyakit. Kalian balikin lagi ke diri kalian, ngerawat kucing atau ngerawat hewannya tuh gimana, udah baik apa belum. Kalau misalnya belum, kalian buru-buru deh bawa kucing kalian ke dokter. Itu tuh sekarang ada kok tes untuk tahu kucing kalian tuh kena toxoplasma apa enggak. Untuk supaya aman sih menurut aku kalian bawa kucing kalian ke dokter hewan untuk tes dia positif toxoplasma apa enggak. Jadi kalian juga nggak was-was. Udah sih itu aja kayaknya video aku hari ini, video yang super singkat. Kalau kalian ada saran kira-kira pet info selanjutnya kalian pengen aku bikin video tentang apa, kalian tinggal komen di kolom bawah. Udah deh,
Thank you so much for watching me and I will see you on my next video. Bye guys.